yanayojiri na Abagushi Global TV kutoka Dallas Fort Worth hapa mjini Arlington, Texas, ndani ya ADR FM. Biabono moradia asoko nyorari bageri na inche nyara kurutamboto ende nyara ukwani abantu baito mwanya getinga sebabeta asema samarieta buna mwaigwa Walter Mwenga ekero bantu girie abantu baito banganjeta abantu bane bagocha bantu ginga balozi Walter Omwenga engencho yayo omosomba bw'abantu ebalozi anene yeko banga nomosomba bwense lakini bono tunabasomba bw'abantu naende inche nkaboiborwa gonde ndwete ensemo ya Nyakongo sublocation in Meapanga district Iyure Meye county ya Nyamira Nyabioto village no tore mega seba korokanga diaspora igonga sam mangana mengi unero introduction ya nenga nchiningu naende imarende bunatoga ndreda konya kwirwanirega n'intenenere tobo mu bwaba gusi kurwensemo county ya Nyamira abatomenyete mega iga kiombege kurukunga diaspora association of Nyamira county mbambori mbatenenere asenga kienkego igono tokonya kumusira ba amo tokonya kurwanira bantu baminto Naki balozi wairire morai buya mano naki buya tore morai buya mano soko ngalika ni ofisi ya na botoko na kutaraga AGR karibu Karibu, this is the home of AGR Balozi Hall. This is a good place. Thank you, sir. Thank you very much. You're welcome. No. Tungere kama ndo toko na kukwana iguru kuma bombo bomo gusi. In the diaspora. Na kioroche. Tukiranya aga no sing. Nda ndo ba kora gitabe. Mbia mono moradia. Wikatue bodi ntutua banyana na ngaki. Chinguru cheito ngai chibererete njegero na renge gukina na kinete na magukuru na sokoro ya nanene ndo ngerekia rengo ya karukiruri isaga na bodi ya rengo na ndo bagutura na bagenda mugundo bas kulema bas ma egenyanju babichuni babichuni omuntu gukora rari ogo erise erimo kiagera to basa gutigumaiga na basaje ana matuka makongo epateheban na dogo ngari mi eliaga tebaniri ma bijita ojigo byo gusaka mbura kanyirira lakini goikogenda mugondo igenga kieria abakoro baito abo baroche nga chinguru chiabo no chiarenga sobo mu bwabo bwirisaga igonga Bange mbaya mbona barete ngaibobe go asokorema nabo bagakira masaga ya nabarenga orrawa okwago bori amasaga ya nabarenga orrawa igonga nabo yarenga abantu baito bamenyete igo koramba bwato obomo gete no kubwaterana obomo boria ugo bwarenga kubwa komeke gasi yabo yaguswa etumbato magokoro nagasi kire tumbato sie tumbato aje babwatera na basangesa bahira yachi gupimo igo bomo bodia onye to goteba ngati diaspora nchito chikotwara impact iga se tomenyete nando nsiase kende turatake gokora uikachitoria tumanya ntu abanyane nga chinguru cheto igo chira ina sobo mu bwaito ingaginko babuya yona kwabeire buya buno yomi bantu bange mama yetigende kyonga ekerore buya ngana inje nabe buya bono kiro muntu gata yete kwirwanira nga onye balozi ikira ene hori acha girega na inje umurari gongo myoga mwina ari ndara beke hori mbune balozi amaguru bono agumono no bokongu bwaito boiranirete naende ige ko ibwate kat ego woche ge kiagera twensi otubwate keririanda igo bagoteba ngare kanero yakorete ki nayo yagerete bokajia bone ngare ke tutanyira netimaye gake toko yebeka kira segento igo konyoranga ntutweka twitire chinguru nabo twebunira amaguru ekiagera bono instead toko bwaterana bunanje balozi niche mbantebe for example totebe nga organization ya AGR nyementa maguta ikango chiko chaka yende nga mente AGR ya maguta iko
konyora nga twachira ari buno monto oyo buno mugusi no balozi hole rika na ende toko anda kuriya oli ende toisa ko teba nga kitoko koratori yenjera toko yegareya na to twara shell yo toko enda ari buno mugusi mbuya enga kinara beira enke na igure kero muntu bona gotega nganto takeire tobe egende kemo obo mumboga ni iri na ende buno gwa era siriga bunandigire tiaro obo mumboga ni iri sana lakini hoko yankero umuntu akumusugucha ingane yaro kane ko benko asomo gusi monto mogambo linga etuaragere tiwe omugusi ingane na beko liko benko kubwate kana esokoro yo mugusi ngaki yarenge esokoro ya itono monto renge kuerwanerera omugusi ase tayo oragende ensengima tonyoro mugusi yana tarete gochi Amsterdam rinde ige keronko nyagotara gochi ndengera gochinka nganyoro basongo boka ngacha konyoro mugusi oro gonkwa ninga mosembu yo bono igongo mugusi nabwate kirianda kirigi okwirwanera okwerigeria lakini ntoramanya kungusirengo lyamo mugusi nabwate omukya mugusi nabwate omukya lakini omugusi naende taramanya kungusirengo lyamo buya igonga tari gokoba bo ngokora tore boigo ekero twanyorere monto mokongo gotobeka amo na intu tweka twanchire for example mogweka no muyanda ara ndagotebi nenga kiekero mugaka Simon Nyachayarenge kuburi kuri yoborai gwense yaito anda ekiama gia for the people omugusi 120% gotuwa chetamo kwirwanira buno mugusi oyo ito bono dede bono ngakibono tuwa cheto kaba ngaitu asirire tibona mabarato abagaka baito ngakibono mwatu tigaiga amangana igachera ngoyo cheta garuta egete kino nyeki aruti so togete baya tu amasoya igabagasario bomo bobo mombora sareka nimbwa to kwege na ngobo mombora asareka simba nyanda ibwango iganga embura nyanse to gutuita bono tenere asenale yanse to gutuitera bono URL maene lakini rende obo mombora tusinya okuna kwege na kwane ase kero kende totara gol mabori abega to tamekuru ase nseme bono obo mobo una diaspora turatiga abantu bari torenka abantu abatu asokire diaspora nabera abantu baitombara Ethiopia no ana alishapa bwari asibamenyete nka yabo na abantu bitu bajiro abuto gotebirinde gakiburwororo erinda abantu batu arobogima bono konyoro ringa abantu bitari diaspora bari go sin Tanzania no Nairobi kera ku Nairobi tari gushimba denga no Nairobi diaspora kurubusi no Mombasa bono obo mugusi isiko ya gusi ninki boko mokonya isiko ya gusi mbiya mono mugusi agoro ganse chi amaiko bono chiese chi amaiko wika tomanyanga ekerenge kenene getobegete iga nkireki onye ndirio koro kubwa gwaito osoko bani kwane nche naye osetiganye kwanere nche buna balozi angai gonde seito garia nyakongo sub location ekenyoroki anya byoto togo sanga nabakiare bane nabayiburi baito tokonya gosembania ekinsa bune iki kekera bwamura murire twanyora nonyaga kairo twasi omwancha ndiburi bwakare lakini rende amura yabeterere nka Wikato soke tuerigerie. Iko bate bete ngapa murana baki. Abamurana abaisiko nabogotwara. Nabogotwara. Wikato ende nani? Togikato ende nani? Nande toche na gento. Oni gento ikibona kero na kiki to kurikia diaspora. Nande kero to gokeria. Iyo chikotobere gasi rahisi. Ekero tuanyo tuamanyire ngegechure. No kerero orosano oroime. Gotokoronga korunsinyo mocha abande baronga sugusu abande baronga moino na moino ende twakoraki twaturie gechure keria kegosoka gocha asinde nakoraki wake bwata nakibeta ritimo kegocha kurwensemo ya wakoraki nanje nakebeka nse oyo mindo ore mocha na sugusu ke na irianyi kegosoka goyororo no abozongo moino jo bakebeka ritimo bakenyora at the end of the day egechure eke dika kiare ingo gotama gochi mocha moine kero ngo geturinje bweka una balozi
tugokonyora nga twagesangirie naende na tutaira nankanege chiure kimancho monyene kwanyora mane tingirane tinkabosa nimbwate ki at least no bwate no neririyonya nimbwate riryonya riege chiure no bwate getame lakini gotigero gochuti lakini ngego chigotama ekiagera orino ntiri no are korumoino balozi akaba korumoina na ba mindo korumoina igo bomo bwaito na kwamburia bure diaspora igo chikotokonye kiagera gochigotokorera tore gasi yaito oso kwirigeri waito gochikoba raisi naende kero togokwanera barayi bechinse echichinde twabatebi nga igwanyi intuningo nga itorwete abaminto buna aba bakonyakori iki computer cha Vision 2020 narora nyangenya bakora imirimo ya Vision 2020 Joyful Women imbara ekero mangana bunaya na injengo kwa nkogenda obisi abasani bane kyawera abasani tubwate na abange naende nawo awo obo mu bwaito igotogokwanera enkwane yemo twatero gotero komo twataroro gendo romo twamuma kwa mumo komo unachieri maurere at the end of the day kwanyora ngekerenga gyeto gyakorereki yaikiranire na ende tari ogoikirana gwoka yaikiranire asengencho ya bene engenche ngororo na intwe kero togosoka tokuira na kuruinani abangina baito bairiria tabateba nga abamura baito bakorereki bono balozi wakwane point jingi sana nande ondeta iyo taramanya ngobu yabuo bomo ngindu ki kiro muntu naro chekero kino muntu okonyora kamo chando gakeigo twaringi bantu osine chimi sato kwanya kero muntu ate kero muntu gara no nyenteni muntu go bichitora 10 kwanya muntu iro no chitora chiribu sato okorira kamo chando abwate abantu abangimbia bono obokon mbore bokuchibwaba kero kende umuraria onyori robokon umuraria igakurwa nyaribari muraria igakuru bonjari bono narorire nga kero kende ebirenge bitu kero kende aye uno murai na bora beto kwanire gende kimono gende bono immunity ya bari biga tukwane kene ekiagera kocho gwikere umuraria akonyora obokon umubori omana kubori nga narorira abantu baitu tubwate nyamira tutaragenda ase nyamira tukwane mangana abiriga tubwane nyamira mwakorire buya abantu baitu banande na utokubaini kaniji bari bane tukumerana banyari bari beka namo banjariamo abagetutwamo chumeri twarenge asaba basi to esimbole kabekwa abantu bagatenge manganze mangana akaba buya kegima abantu baitu tuwene ka tubasegete bagenda kumerana na obo muboria ukugambara mangana mabe abe kwensemo wono murari ngo chakonyora roboko mana gote bigunga bajari bari bamokonye kero gende mana gote banga kusaba abanjali bonti bamokonye ekiagera no akuru inuguna barai baito muri mutu bitambo kero gimoko ira erinde techa goikeranga abantu abatu abekanire chinyomba amachibwende gutubwatani ngabona ayekerio gamberete okebekamo nigundiri ati nete guchiake bamo kagero tugumira no mugushi totwarerio gierimo what measures binto ki bitambo gero bimoko ira erindo mugushi ati gareko bamo nonye karo bunyumba giti biemo no muradia goikana igoika into tweka twinyori nanga ki twa omochibu mugaka ogareire naende kero omochibu mugaka ogareire goso mugaka bwata abangina babere batatu bane sokoro yane gabwata abangina 12 mugaka senior chief umara ndayenjo bwata abangina abange naende kera abangina aba babeire abange nabarenge kuiro mungine omorokereringa ayegaiga omobekere nyumba ya yororo oyo ndo muira gochia nere lakini renda at the end of the day nabokero omonto arenge koiyorera omugaka eke okoraki nande baiwanaine obwanchani nabwo obori bagoteba nonya ase ebuku ng'obwanchani bori bwakare obwanchani bori bwakare bwatemire oke achinga kiechi ekero twabeire tokugarea omochi bw'omugaka ogareire abamura bakinire bagareire nabarabo banyorera abantu babo nabwo aba bakorokung'a ekiombe kiabanyamira ekiombe kiabamachoge ekiombe kiababasi nabagetutu nabonsi chinyomba chiomogusi egente egetang'ani
injoko bani kwana buno murai weke umbe kya Nyamira yes no gokonye byombe ebi naenda gokonye ebyombe bitari nka gotoko bikonye bwatana no mugusi igotoko bikonya koreta abantu baitamo ekere obokonye bwakire gusekere mbura yature twamanyanga kitogo konyo oyo minto ekiagera bagoteba nganse abande kena magesa bire abaina dotenga ngena ma gesambire bono igobone kiangire igobone nga otabwa cyo mino gokuruge sieri nabeko begenda egekon actually agatanga ngena magesaririe lakini kubwatekana nase magokoro agotebetia mangana igona we kubwatekana lakini ngena magesabire bono igorende ekirenga yaito usekirenga kiane no koene kinge byombe byonsi byabeire strong inchekero na abanchi kire igotoko chikana buna abarai abarai bebyomba abayigongo kerenga kete mwachikana igotoko chikana kero mbumbu atomoyega yonkurangiria abarai bagayiko omurayo obumachoge nke wae mwino basi inche baje abana abakiare bane into nabakiare twacha bante binga iga wakorere buya osega ocho korega nariyo kwende erabe buya ihona ntogendrete konya gosemani egente ke motoko en courage ositoko bori abantu baitu kiringa kikwa onya kuruete nyamikoro munyamira kwa igure ngai abanyamira nkumira nabari nae toko tiga kwebacha tokororo tegerera nkibagukwana bamanye naye manywa iyon ngamambi yoko nonye kero riguri yako betire to kunya kuburi nga hingo chomo kiara ngo singa hingo choyo minto agoreki nama yana abantu mbare batari koigo ngo abanyamira ngome na bare gatanga inje no machoge omugusiga tebete nga gesimba sumi ngoyo mino na yaro gokuruge sieri neba kikiabeire ona mangana ma isikoto gokonyeka iona kitogo tebanga ya tigatoko nye byombe byaitu nkwamburi nga kiabarai aba gusenga kitogo chiko ko ene kyanga byombe byaitu bichiko twatanana ekerenga kiane no kuchika barai aba baitekere byombe byonse byakonyire tuchi ni nchika barai aba baito baichega iga balozi hall toikaranse turigi nonye echai yose kahawa toikaranse tubo tunya kwebori nangaki ibono twabekira bantamo enyumba ya ombuyere ane mbuyere bono ngakitogo kora abantu baitu twanyorana nonye ndimo twasiba karunguri gote nonya bakiare kinyangi na kiki akabereteramo omanyite gento omuntu ominto obaete no korusie bitokyo omubugo oiso kore one mwataira abarai murangire ni motenga bono omugusi asimwabeta iyo tutaite tuchobeke chamo ga erunguri likaya lyeto lyagusi erina ndore no ndagererie kegusi babekamo batenga turagero kuragera tutito rendagera we balozi na banene muri na rora 5 star tags engomere munemi yabakora abaguturikira no yecheki yendagera abantu baragire namaene erinde omuntu karagira akira amatarusi tiebeza mubuko irende kira ande point yende egwakwana abo yanga akirie neringa abarai mubeka namo nyuma yo gotenena Nyamira naruga tete gosema saba narutenete kende gochimoina muchamo abarai mweka mutitura na mangana motebanenga ende kembuye gya korwa egegochia bono omugusina kyago chiko bamo korirorio onya baba abarai mo bagaine ogo chiko igunyari bari watanje Nyamira nguru abantu bosarinda itimba ibu igo neringana rinene kegima ekero togo chitwarigererie igoro ya oburai nebintu buna biko kanekana very true neringana rigi ya balozi na bondo chenga amangana mbujare eventually oburai bwitu ngochibure gochama binyamano oburai bwaito boisa ko bambo chamo abantu baito baisa ko bamba chamo ekibono igerabe abasongo ego bago ose osomuntu oyo bwoke nyabororo bago tebanga that will be our greatest failure ekiagera aya nabo ko babuya ozenje nabo ko babuya buno wolto mwenga lakini rende
tuisa gocha moinje naye igo turagende sabari entambe igoro turarusaniribwa okogoronjera kogenda ekiagera onye korae bweka ribundi okobeta orare otaganense gagu esabari itoyechia na bore kene osebo nongaki lingana lyo mwelio balozi ekero abantu baitu bakoragero keno mugusi gwachiramo na wono balozi nkwewe kero gonyamira aria igo korora omuntu ukorigerera igo mara batanga igo korora nga balozi ne chikura akubu ngumi diaspora kale kubori chikura chia ina kia mangana gucha abantu igo tokora nga kero kene chia sukuria okubekana kwa abantu baitamo tutaragenda nka is o benefit gocha so mwanya getinge bona tuabeta abantu bari Minnesota babekanamo abari California abari no en Texas ya abakare no Ohio abantu babekana ekiagana na nyona kere state ne wato mugusi omonto amambolinga etoja goja Texas ya no te gweta bugusi bari ya mbari kerase tatiga no weso ke totale soki elinda abantu besoki tunya ko batuko bwaterana ebiro gombire bya chama na wono balozi obo tu akweto tara ewa ko to no waka maguta chinamba chitu abo chiko tokonya onye ndiri toramo igo obo mogone entekia na kera to bekamo as diaspora na inde to beke ento geringa difference siensemo ono ingana nako bolirio mo niringa nyamira mwabeka namo na rora abantu baitu bakire mboeto na kinu muta debedenga mwabogongo to chamo mwa nebire nyumba jiriginde mwakiage mwamanua mwangwenyi bono to chamo elinde obonyumba boke advantage kiero rogo tuara bona nyamira diaspora council enkima adadani go tuara chinyomba nga mwanyalebe buya mono moralia kwa bore ririswa ririya na enderie ngencho na enderie okwagacha obonyomba no buya na ende bunanje ngotaka mono kwemanyeka ni gwetera ase sokoro yane nga sokoro inje nga mwakiage sokoro yane nene mwakiage lakini murabake itorabake na endo koboko kebwaito na bokora begente kiya osegente lakini rende ekero tubwate chinyombe echi chaito chonse nyamira ekero tukurigereria enda ye omugitutu no munero monene nyamira enda yenjo lakini ekero tukuira na twarigereria igo tokonyora nga challenges ose bitango ose timatiria tarige turatumia se challenges ekebusiri nabo igone bitango kenga ebitango tobwate ose chisege tokonyora so bugimo ebitango tobwate chisege tobwate uno muntu kurunyamira despite nga mwango ose nyomba kiarwete ihochire the same okongumbori boria chisebe chiri chito chandete seito amangana ya health na ari ibintu nabye bitotototema kurigereria nga kitugo chiko bi address bono tokanyoranga na twatanene kana ibinyumba still obokongumbori boria naende tokarealizinga ogocha kwaito amobune unity ya mo ya nyamira ego chikotobera raisi ko tako chi problem chaito abo kongu bwaito borachira ko baraisi ko burigereria ko collaborate ko so connect na barai baito on the ground aba MCA baito bebinyoro yego chiko baraisi aba governor baito ekero baiwete ngabantu banyamire kebute kiabonkere go chigaiga ngo chiere ko gera igasi ya baraisi twanonya barai baite gasi raisi gotoikera ose na indu ya tobera raisi goikera barai baito that is why twaroche nanga ki tigango turangusiramo buna abantu bomo minoyomo oyore kokoro kunyamira magana ina maya biyamon magana ina maya no bomo buti gabo genderere biyamon ndamanye ngo obomo bwino kurugeiga magende obunarenga kujumuri mwara rutamboto watanga mangana mbiyago korwa gusimbo bago korwa obago tebanga
ebinto mbyang'ora saga bikwanga bikwanga igo mogunya chira mangana roti uiga tuchira mangana roti nonya ninche kerongo kina sokoro yane gande betinga ya kino biroro koreki ukagembinde nonya mangana yenywomo nonya nyumba nonya sikko goseke bute getumbara gikeraba gakabaroro amangana go toko ya chira roti naki kiragere tuichamo ekiagera tuisa kwa yera mangana igo konyoranga twa kwandira mangana toko cha kwiti ngor baadaye neri akwaniru ndiri gotinyiwa yore ndego toko ya chira roti ntoka ndreta kurigereria ntoka ndreta kurugo konya asitogo tora tokonyara lakini rende kerenge kenene no kore konya ntutweka abanyene eri na intutonyore chinguru choko konya ba abaote ba charity begins at home onyora banda bange to aga sitomenyete bantu batwitana ine twitaine na bukyo kwenda to bari baro sitia babisa gerazi oji goeta oji ada ngaje oyintori ojamo ade kanisa no bago sazima kerento no bago karamo lakini gewe ka uamata batanga wiya bono obugama to bunege ntekia sana otatiga onye gwateba abantu baitombare to danga turasolwa mangana karare iga somenyete bono kararo si obwamate ndo chiko si omo bona wono chote benga palosi una wono moralinte benga kero genda edo guchira abantu baitonga bate mangana abiri kuko bana mbori ali asomenyete ningi wakolire ego yamona se ogocha ase ejari ritukuri ara na kero kindi chumene to ganda teringa nego kwane robo mugumu gusi na twago kirenjera lianyarire ko bali gocha challenges chirenka abantu bali turueta ari tugacha na bwabu abantu baito bakongo babwate bali bageni na intu bali bageni asituri igo na ende tigato tema abantu baito kibarenka ari no etolense chiama iko na tuate beke gitu amnyogire gechure at least no bojuti aba dainga no mukera na boko barutera basambe eso gora anje tego taga chinse tu sana iga ko mnyo nala korinyo ni lakini iga kanyege kirenjera gete eri no nyesa mununi iga yanza omana batebanga omwana uri otumwa omana ko gende uri otatome ko bono urigereri abantu bangana barotika batumeke taribo ne banyoro bochuti biamono palosi oige jumene naende biamono mwanjo motege go twarenge no munyakero go Nyamira Diaspora County na tujago batoko gendererie ngane yobomo womo gushi na marietane ori no ntiri yona nabo gotonyora abagushi globalradio.com ne namba yito ibere ya moisato inye enoti emo enoti kyanda isara chinsa emeronge bere na inye igo na ate atu 134010095 chinsa emeronge bere na inye koraga niko kwana bate 0 bate noti elinde go tabinga tiga ujumbe kuno go tiga bate pound sign ekwira ni show ogenda go tegerera na baigo onyore tu bwa Diaspora heartbeat asto kwana mangana asikinya molero na kuemanya na kitomenyete asinse abo mo gushi ne ngana to kwanera na turagere go kwana na kubwamono enkwana tebe enkwana tiga tokore eba makorwa elinde to yamenyere biamono palus biamono osesetiwe biamono ni gotegerete abagusi Global Radio